Khapangni Kok Tripura nai tongnai takhuk tei bukhuk song, tini belai khe jora kaham, o jora kaham hwnwi no chwng kok kisa salainani bagwi belai khe nangsugwi tongkha o jorano gwdalwi gothogwi hwnwi no hwnma hai. Norok khwna khwna borok khoroksani bwkhao kebo dukhu nangwi tongkhe eba tongthogwi khasrangwi tongkhe baksa mwkhang naima bai no sai mantho. Hinkhe borokni mwkhangno, mwkhangono kaisa mokol bai bwkhani kok sajak twi wngwi thango hwnwi bo kaisa rwchapmung tongo. Abo haino nainani kwrwng, tamo sanai, abo hai sainani kwrwng, chongnani kwrwng bo wngna nango. Amo hai rokni bisingo tabuk toke swnamnai rok Tripura hao twrwk twrwk swkangwi phai tongo. Bong abo kaisa kaisa toke belai khe jora nao, phiyaba borok khlai tonglaijao, Tripura ni chini Kokborok toke no develop khainani bagwi chophlaiya kwrwi samung tangma to kolomtwi phaikhe pai thango, kintu o je bokhorogo uansukmani abo omswk hwnwi sochathai kwrwi. Hai hwnwi no norok sai mano ani gana o achukjak borok khoroktham hwnkha khe actor rok, director rok, norok sal kisa ulo no nugwi mannai Thokai hwnwi kaisa toke abo no twi no tini kok salainai o Thokai toke tamungwi phainani nangkha. O jora bai tamo gwdaljak tong, tei o Thokai cinema tamungwi nainai, tei aro tamo tamo borokni part rok tongnai. Ani gana o belai khe mashur, tamo sanai joto kebo siniya kwrwi, norok Chimlang hinkhe sinio, phiyaba rwchapmung bo kwrwng, mwsamung rwchapmung bai bebak kwrwng, lamsogo sir no chini Kok Tripura o nwng tini jora rwma bagwi o toke ni bagwi okra bo nono ma lamsogo rakha jaga. Hambai, khulumkha jotono chini Kok Tripura tongnai rokno. Biswadeb Koloi, bo rwchap khe, bo mwsa khe, je stage se kwlwi ma thango, abo haino kaisa bini protibha, chwng abo silaini bwskango. Bini yagulo khe tongo Mrinal Debbarma, Mrinal Kanti Debbarma, college porlaima bo best, phiyaba bo tabuk sebugo kaisa khaijago, tai toke no rwktharwi samung khlai tang khlai mang, tabuk khe toke twinai bo se tabuk khe chini international award rok manwi nai chini Tiprasani bukung no chugri tongo, bongni bagwi chwng khaklap thonwi chini bo tongo hwnwi ma tongo, bono bo lamsogo. Hambai belai no Kok Tripura no, tei special bai Da Sumi no. Chini takhuk Santo, borok khe to norok kwbangma toke, kwbangma natok rogo, chini radio serial rogo bo bini bo yapri kuchuk kahorjak, tei aro TSATC rogo bo haino phwrwngwi nai bini rwchapmung, bini suar rokno bui piri si tongkha tabuk. Phiyaba bini toke ni aro belai kheno ros chanai jat borok, bonwi kaisa kaisa kok, kaisa kaisa acting ma nukya hwnkha khe koroma hai ma tongo. Lamsogo takhukno tini pandao. Khulumjago. Khabalo tate bukhuk chwng toke hwnwi hwnmani abo chwng jeswk uansugo abono sai teibo kuthuk bo wng mano. Aboni bagwi tini selai nangnai. Puila chini takhuk Mrinal no ma sagra sinai. Thokai tamungwi achainani nangkha o jorao. Tai ui toke rok tabukni jora bui se swnam thai wngwi tongkha, bang thai wngwi tongkha. Bahai khe nini bwkha aro kwchaui tongkha? Puilano naitongnai lukurokno hamjakmung tei chibai yapharo. Jotono saiman baio Thokai chini Kokborok movie ba Kokborok toke release wngna thangwi tongo 8 September Rabindra Shatobarshiki Bhabono. Thokai bumung rwmani, thokai to jotono saiman, thokai mane tamo. Thokai ni meaning bo jotono saiman baio. Hwnkhe o thokai ni bisingtwi borok rok thokai samung khlai kha hwnkhe bomo hai majra kotor wngwi mano. Abono kaisa borokno message rwmani se. Jate thokai mane thokai ta wngdi. Thokai ta wngdi hinwi nai. Aboni bisingtwi o film norok comedy nai manai. Noto se mano Yagar Da Chimlang. Bono Chimlang khe jotono sini bai. Hwnkhe comedy nai manai. Special bai o film swnamjakmani youth generation bagwi nai. Youth generation bagwi swnamjakmani. Tabuk je chini present o tamo choli tong. Abo jotono sai mano. Mo hai rokni no twi no o film Thokai hinwi swnamjakmani. Hwnkhe thokai samung khlai kha hwnkhe last o tamo majra kotor manwi man. Ei obo hai o film ni bisingtwi nai mannai. Mane society o thokai ta wngthung, abo nini nasikmung, haino bole? Do, abo to bwswk thokai, mane kolom thokai kha hwnkhe chwng dera kotor derai mano, abo to full toke nai pore sai mansinai. Full toke nai. Tabuk twi jorao toke ang tei swngmani bo tongo. Tabuk twi jorao toke rok bui swnam thanai kom wngwi tongo. Hwnkhe aboni bisingo nwng swnamjak kha. Tamungwi kom wngwi tong, nwng khe tamungwi swnam ma tong kha? Belai no nangmani kok swngkha Da Koto. Kokborok toke khlai tini thang tini o kwbangma jwngjal phaio. Kwbangma kebengmung phaio. Romwi naidi chini Kokborok toke ni je marketing ni sector o tabuk phano aswk chwng bui bai baksa thangwi maya kho. Thangwi maya ni main karon wngkha chwng chini population bo kom. Chwng national, international level o thang hwnkhe o jaga o chini Kokborok saimani aswk borok kwrwi. Hwnkhe example ang thanai o je Kolkata o je International Star Film Festival Award o thangphuru baksa Kokborok bo language rok saimaya rok wngo. Baksa Boro language da rok hinwi swngo, Assam ni da rok hinwi swngo. Hwnkhe aphuru Tripura hinwi saka. Baksa sao Tripura ba Bangla language se bwlasa hinwi hino. Hi abo soi soi chini Tiprasa indigenous people ni mother tongue sabo hinwi sao. Khe koyekjon oro Kolkata ni borok chini Kokborok manai tong. Hwnkhe borok sao jaga o ko, "Nini bumung tamo hwnmani abo tamo sakamo?" Hwnkhe, "What is your name?" Abo English meaning hwnkhe borok appreciate khaikha chwngno. Hwnkhe mo hai jaga rogo chini platform kisa kom no nukjagwi tongo. Hwnkhe chwng oro bo ma khe sogwi mani khe, film ni bisingtwi sogwi mani khe chwng o jaga o. Film ni bisingtwi chwng kwbangma kuchuk beramo chwng thangwi mano. National wngswng, international wngswng. Tamni hinba film wngkha kaisa borokno phwrwngmung rwnani se. Film ni bisingtwi borok hamya bo wng mano, kaham bo wngwi mano. Chini naharmung khe film ni bisingtwi borokno kaham message rwnai. Tamo sanai, mane kaham lamao yapri sernani. Mane hamya khe bo wngwi tongkha borok kha kiphil rwnani, kaham lamao, langmao phainani ta. Khe ta kaisa kok samani je mane kom nukjagwi tong film je chini Kokborok toke je khlalaimani. Kom nukjakmani main karon khe mono je cinema no investment khaimani yagulo o investment 100% kiphilwi phaiya. Kiphilwi phaiya. Kaibwswk borok le nijini pocket rang khibi khainai ba. Hwnkhe mo hai rok nukjagwi tongo. Mo hai nukjakmani main karon khe chwng sudu YouTube o simi chwng mane naising tonglaio. YouTube ni je mane revenue generate wngmani, abo hwnkhe actually enough wngya. Hwnkhe chwng chini film rokno chwng high quality, mane chwng taisa kuchuk level o thangnani hwnkhe chwng cinema hall o phaina phainangnai. Romwi chini film ticket only 100 rupees. Chwng 2017 o se 100 rupees khaio. Tini 2025. 7 bosor wngwi tong. 8 bosor kakha. 8 bosor ni, 8 bosor pore jao 100, 100 chini. Mane 100 ni teisa bari kha hwnkhe hwnbai wano dam wngkha nini. Just example, 2017 bo mangso kg bwswk tongmani ba. Abo 200 taka tongmo si. Just kok mas, kogo ma salaimani. Tabuk 400 taka wngkha. Chini film ticket le aphuru 100, tabuk 100 no. Hwnkhe abono lukurok kisa chini Kokborok, chwng to jotono Kokborok bai choba khai tonglaio. Film bo kaisa emon platform, aboni bisingtwi bo chini tamo sanai chini sinimung manai bwle. Education part. Mo hwnkhe da thing kok saka. Abo kaisa swrwngmung bwle. Aboni bisingtwi chini dophano kuchugo twi se mano. Moni bagwi je film rogo chwng khai khe, hwnkhe film rogo hall o phai joto nai philidi. Cha choya, mane chwng buphuru chwng kha bachai khai manai be tabo. Nor jotono hohom dodong khe phai lainai, nailai khe se nor o jaga o, o jaga hai khaina nangkho, o jaga hai khaina nangkho. Aphuru chwngno sakhe se chwng tabo next time o tei improve khainai. Hwnkhe abo nogo achuk simi comment simi rwinai. Bini hard work tamo, bo bwswk joto hard work khaikha. Aborokno naiyawi just nogo simi comment kaisa khilai rwkha, aswk bo wngya. Hwnkhe idaning ang South Indian rogo thangmani, bong film city rok naikha, hwnkhe bong film khaima jaga rok naikha. O jaga o mane je dino trailer release wngo, chwrai khwnai okora narikel mwtai khulumlai aswk support khlai bong, bong Telugu language rok ta. Hwnkhe sini rok omo hai kisa kom nukjagwi tongo. YouTube le kintu million million views wng. Hwnkhe YouTube millions views wngma bai abo bai enough ya. Kaisa film quality o khai tongna hwnkhe minimum buini chwng koti o saliya. Minimum 5 to 10 lakh swbai khai khe chwng motamoti ekdom mane natural bai se khai se. Khai mano. Hwnkhe chwng chini investment ekdom kom se. Tangwi kirio, kiphilwi phaino phaiya nai. Moni bagwi o film o jodi je thokai film chwng target khai tongo, chini Tiprasa to 15 lakhs domnwi chwng ang 15 lakh no naina bagwi sailiya. 50,000 phai hall o nai phidi. Next time o chwng tabok mane high standard khai chwng film no tubunani chwng chaitok nai kha. Norokno to ma bolainai. bo lama twi bolai khai hinkhe ang lukurok wngwi norokno ma sasinai ta. Jodi lukurok soi soi kha sijak hinkhe, nwng je thaing sama hai, khoroksa borok kebo thong thong bachai manya, bono logi dumsana nangnai. Buphang sudo se ahaino thangya ha pom rwna nango, he deba? Twi luna nangnai, sar noba rwna nango. Hinkhe oba khe chini bororok bo hwno bono siya, bo hwno bono siya hwnlai tongo. Kintu ang siya phano, omo haio kaisa thangwi bono haikhe chubai kha hinkhe, ang bo nugwi phaikha, bobo chubajak twi wngkha. O mentality develop wngna nangsinai ta. He deba? Jai hok, ang to oba khe teibo kok salai tongkho, mwnwi kothobo kok salainai. Tabuk nini thani o bari kwbangma mwnwi kothok kok sumrok tongo ta agini. Kok kwrwi ani ganani dakoto, nwng le o je thokai film o hwnkha khe tamo part, nwng bahai khe monoranjan rwnai lukurokno? Belai khe hambai chini kok Tripura no, tei ang phai Samir no. Khakchang kha tini oro phaiwi khachang hai ma tongo. Ani life o film rok khaio. Puila at first khlaikha Khumpuitali film. Ani amo kaisa record at first jibon life o. Second o thangkha Danando Kumar bai long try kalo bai Mysore, Mysore o thangwi. Mysore o. Amorok chini kisa sinai nukjak lekha kwrwng next generation twi Danando. Danando no ang belai mamung khorok tam khlai ba chini Tripura rajyo Danando songkhai nango. Borokno nugwi no chwng chwra twi oro norok bai kok sujri phai mano. O thokai main hwnkhe ang ma sasina ani thokai ani ang phai Mrinal belai bo mohai interested hamjago bo bwkha bo tongo chwngbo nok kaisa nukhung kaisano bono chubo bwkha bai rang puisani a kok ya. Chwng hard work struggle khai bono chubao. Ang kha thokaio don. Don si mango. Mane guda sodar. Ekdom am apple angur ri phainai khe waisa apple angur ma ri phainai. Punli tokti ri phaidi, narikal da ri phainai khe ma ri phainai amtwi kok bai sawi. O, nwng kok se maya hwmbla? Boba phano don khai rwkha bo ano. Hwnkhe bai khe abo nwng manwi sanse? Kring, kring, kring. Tamkha kai ani bwrwi Lokhi Pala. Bo buji. Ma bujio? Aba ki phwrwngjak? Eko film khaina hwnkhe director je samani kok ma khwnanai. Bini against e kunu bo borok kheno khe ma borok kheno bachana khe ma bachanai hai tei ko. Au, au. Ai khe nwng palon khaikha? Je bo samani tei khlaiwi chwng je bongni himani wngwi makrum sakrum khai khlai bui bai naithok khlaijak je mano maya amo to nainai rok se sai mansinai tamo hwnkhe ba je bwkha tong kha kosong kha kuphur wngwi no bono bisi brumno bwkha bai chubai tongjago ta. Nwng khoroksa sorkari sebuk khainai haino ma hinjinai daily office thana nango. Bahai khe o jora rok kari kha? Ang aphuru masa sini soitoko really ang mokol operation paidrop si. Hwnkhe nokhla bo tam khari doctor rok sao. Hwnkhe nini potrika bo ta pori di. Hwnkhe mobile bo ta nai di. Mokol twi ta phanang di. Ekdom sabdan hinwi sairo. Hwnkhe rwchapmung chwngno hamjaknai ba. Dara, monai ang bo operation se paidrop nokhla se ongkhari khole. Haino chosma rok khoi phano aswk tong phaite dara khe mathang jago ta. Bwkha bai. Rwchapmung chwngno hamjaknai. Mane jora no karina se nango. Rutukna se nango, hwnkhe wngwi thango, hai se bwlai. Ang kwrwi hwnkha khe bo yang le camera rok joto already thik khlaijak, joto bini anchor joto rang puisa ang saichungni bagwi bui tei ta dera thung kaham wng thang thung chubana thaka ta bwkha bai. Hwnkhe o nwng taisa ano swngmani, nwng sebok khaitwtwi, tang khai chubaima. Ang to chikon tiya chakri khaijak, Folk Music College o, on deputation. Ang to panchayat secretary se. Oh, acha. Bai joto sai maya na. Rwchapnai doptor mui tong kana. Tam khai Sunday, ang khe second standard, fourth standard rok nai ma khailai jata. Jotono chubai manani, help khai manani chana bagwi. Aswk. Do, kha khlai norok tini bini khugo khub serious kok khna khna, wngya khe bo mwnwi kothok kelek khe mang joto luku bai kok sao. Hambai dagotono, tai wisa kiphilwi kok swng paina. Sa yang chini Santo tongkho, sikla, khom khom. Tai tam sanai tabuk career hwnwi sana thangkhe, rwchapmung, nini mwsamung bo mwsakha nwng to, chini traditional dance, natok bo mwsao, toke bo mwsao. Bahai ma tong, nono se bui to example swrwng swrai je khoroksa sikla, omo haio career khainani hinkhai, je o career rok je tangni himwi tongmani, obo thinango chasanani, tabuk chasawi jak dangwi tongkha na chasanani tongkho, bo manwino naha horwi himwi tong na, mukum twi himma tongkha, siyari bisingno himma tongkha, o tokeni line bomo hai thinang tubno chini. Puilano ang kok Tiprano puila hambai ma rwo. Tini jora kaham bisingtwi kaisa kok sanani jora mankha. Hingke chini o thokai film ni bisingtwi chwng Kwbangma manwi no chwng phunuk naikha. Phiya ba nwng puila ang je swngmani kokno nwng puila sagra sini. Kok hwnkhe bo hai chwng thaisingo sir bo sakha. Chwng o jaga chuba laimani hai samung khai tongo. Au, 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 au. Phiya chini o je wngkha o, o jaga o chwng jodi chini career slam thang hwnkhe. Chwng tabuk, ang kaisa example rw sinai, ang bini sakao kisa kok sajak tongo. Chwng joto jagao no chwng career slam mano. Kintu tamo khai nang jagao chwng bini abo hai sep sap kaham tong nangnai, bini lama slamjak tong nangnai. Hwnkhe chini Kokborok chini Tripura o chini Kokborok film ni bisingtwi chwng career slamwi manya hwnwi no chwng sai mano. Tamni sakha hwnkhe thaising director bo sana sakha, career bahai khe slamjak ba, kuchugo chwng buphuru kao hwnjak. Abo chwng o kokrokno chwng hui tonwi maya bo. Nwng o kokno santhang kok kono kok phaio. Borok aphuru chaso hwnwi hinjago chwng. Sudu education porima bai simi wngya. Education porimano tobo chwng sak sakno sina bagwi. Sak swnamna je jani jani je, jani jani gotwi lama twi je swrwnglaimani kwbangma nini topic twi para kwbangma nini course rok twi. Abo sak sakno chwng sina bagwi, hai khe ba fight khaina bagwi tei khoroksa bai kok sana khe to o education nango. Obo hai kheno obo bisingtwi career nini je chini film khlailaimani toke hwnkhe abo taisa part. Hwnkhe chwng tabuk chini o jaga bo chwng career khai mano. Bobo hai hwnkhe ang kaisa example sachino. Chwng tabuk film rokno kotor hai khe ba kaham khe bujani simi nuk hwnkhe chini Bombay city rogo, Hollywood, Bollywood chwng je jaga sajago. O jaga rogo jephuru film ni swnamjago samung. Borok tamo khlai? Borok as a borok Indian product wngwi no borok India o borok joto state o borok supply khaio bongni samung no, project no. Haino ble chwng chini Tripura ni manwi no tamo khai tongkha, chwng rohorwi maya kun jaga. Abo chini bising simi khajagwi tongkha. Abo bo Tripura ni bisingo bo se chini borok ni bising simi khajak. Tei khaklai. O jaga bo khajagwi tongkho. O jaga taisa dopha rok tong tongo. Bong bising chwng hapmaya kho chini o film talangwi. Hingke haini bagwi chwng o jaga o film no twi chwng kuchugo thangna muchung phano. Obono twi career swlamwi o jaga ni hoite kaisa earn khaiwi kaisa thangnani lama samnani phano chwng swlai maya tongo. Hai tabuk chwng o jaga o aswk kotor jaga thangmaya phano o jaga twibo kaisa thangnani mane banchiwi thangnani kaisa lama swlai mano. Bahai hingke chini tabuk Tripura rajyo guriwi, Tripura haste guriwi joto district phano hindi, sub division phano hindi, joto jaga o chwng jodi film phunuknani bagwi theater khulugwi rima hwnkhe, chini Tripura guriwi ang kok sana muchung ta. Khuluma hwnkhe chwng chini o je chwng film ba toke swnamlaimani, bono chwng phunugwi mannai. Kwbangma borok tongo do, naina muchungjago, tabuk ang dol wngkoni romdi dolaini, bo tabuk Agartala phainai hwnkhe bo phaimaya, obo hai bo wngo. Hinkhe o jaga chwng kaisa, obo kaisa chwng try khainai mano bo ang samani kok se. Obo khe chwng jodi theater jodi khuluk hwnkhe. Nini mote hwnkha khe circulation eba jeswk jaga kwbang jaga o phunugwi mano, phunugwi mano. Abo chwngno kaham wngnai. Kaham wngnai. Hinkhe aphuru chwng sai mannai, chwng o film ni bisingtwi khe bwswk jotoi chwng o jaga o earn khai man. Hinkhe o jaga nini kaisa nini life no nwng swlai mano, settle khai mano. Ani hai kwbangma teibo actor samung khai tongo. Tangwi hinkhe o kono ma sanai, chwng to borok thangna thangkhe to kaisa lama twi simi thangwi tongya. Chini bo hayung gwnangwi no chwng saiman tongo. Kwbangma bedek tongo. Bo jaga samung tango, boro samung tongo, hai diba, hai kheno chwng samung tangwi tanglaio. Chini toke slamani bo kwbangma chwrai rok tongo. Bo education porina muchungya, bo acting khai bo chana muchungo. Hai diba. Bo jaga chwng career khai mano, o jaga bo chini bisingtwi chwng teibo ma chaituknai. Plus, tamo sanai chini kuchuk beramo je tongnai rok naikoldi. Borok bo kisa chini bagwi uansugwi chwngno theater phano khuluk rwkha hwnkhe ta, chini mani je hall rok phano chwngno swlamwi rwkha hwnkhe, chwng o jaga chini career no swlamna mano chwng chaitogwi nai mano aphuru. Aboni swkang le kunu saimaya hai se. Aboni swkang khe chwng tabuk je samung khai tongma khe chwng chubalaima hai chwng tong sibo. Bobo hai hwnkhe film ni bisingtwi bo chwng kwbangma thaising director saka. Chwng tabuk kwbangma chwng bo Tripura ni jesa phano chwng kaisa koktwma khna thang hwnkhe media ni bisingtwi khnao. Hwnkhe chini film hwnkhe tamo, film hwnkhe chwng jora kisa ni bisingo, short time ni bisingo chwng borokno dakti khlai message rwi mano. Bono phunugwi ri mano ta. Society awareness. Awareness hinwi se sama chwng mano. Ahai rok tei ko. Abono, nwng khle o thokai o khe nini part bomo hai lukurok nono nai naithokjaknani bagwi nono tamo part rijak? Abo tabuk film to kwbangma no swlamkha. Jephuru chwng release khaio, naimani yagulo no lukurok thani chwng feedback mano. Hinkhe bini swkang ang je topic rok swlammani to kaham no feedback mankha. Hinkhe lukurok chobo chajago ano. Hinkhe baksa jorao obo hai bo ang comment rok khnakha. Hinkhe Baksa baksa khe teibo chajago. Baksa baksa khe obo haibo saka. Tabuk jeta ang maximum je nukjakmani no sajinai. Tini o Thokai film ni swkang je nukjakmani kwbang kuk hwnkhe ang villain ni part o bisi nukjakha. Hwnkhe jaga o ano je direction rwnai rok, mane je director rok, borok ano, nwng villain ni part o hwnkhe nini kaham nini wngkha phaio. Expression kaham khaimano. Mane villain hwnkhe nwng ekdom perfect wngjago, nono chwng joto hwnwi borok ano jaga mano samung khlai rwo ta. Hwnkhe borok onno jaga bo samung rwnani kok sajakno. Haiphano o jaga o film to kaisa kaisa bwla kwbangma samung o, tini chini director Milan Babu bo same, age kubun jaga rok gan khlai rwkha. Hinkhe tabuk police ni character o rwkha. Hinkhe tabuk ani kok khe bono ang haino, ang khe bo haino uansugo. Chwng obo haino phano phwrwngjago do. Khoroksa actor wngkha hinkhe, actor buphuru hwnjak. Nono jesa phano role rwkha hinkhe director nwng o role no nwng mana nangnai. Aphuru se mane nwng tamo sani bono Bangla bai khe bono somporno hwnai, Kokborok khe kupulung hwnjai da. Kupulung bini bising swrwngjak tongo hai hinwi sa. Hinkhe ang je ani actor wngkha, ang actor wngkha mano ani daitto tongo, ani bo kaisa barja tongo. Director ano je role rwo, o role no ang khai nangnai. Hinkhe abo ang khlai se maliya. Ang sudu main lead simi actor, acting khai mano. Tai ono rok khe khai maya, hinkhe bo actor ni sinimung o jaga phaiya ta. Hinkhe haini bagwi ano je rwo bo nang gosina haro. Hinkhe ano police ni wngko rwui role rwma bagwi ang o jaga o police ni abono nang kha, chaitok kha. Bini police ni bobo hai wngna nang. Tabuk bo lukurok bising saima sinai ang je khlaimani part. Abo lukurok ni mokol naithok. Toke naimani ulo swrai swrai nai sinai khe abo. Hai jeba. Kok kwrwi, hambai nwng kok je kaham kaham message yapharma bagwi. Au, asole chini sinimani je toke ni kok, obo wngkha ri si. Hinkhe toke ni kok no tumuno sanani thangkha hinkhe industries tabuk develop wngna nangwi tongo. Aro public ni simi da chubachu nang, naki onno kuno, tamo hinam environment phano hinchinai, amno karibo, tam infrastructure abo kisa tong mano. Am technical kwbangma develop wngna tongo, ya ba. Hinkhe aroni bisingo nwng babsa phasik sana thangkhe, chini to NSD tongo, natok mwsajaknai, aro bo to bwswk borok thanglai saimanya, ba je thangnai rokno ni aro rogo bo bwswk thanglai saimanya. Hinkhe abo bo kaisa part, tei kaisa tongo chini je ganani borok, borok kwbang to kubun bosongni borok tongo, phiya borokni bisingo bo omo hai toke rok Tripura to kwrwi se hinmano. Phiya ba aro bo norok khaina chesta khai tongo. Mane emon bolong hogwi hok khai nai tongma hai nong abo bala obostha, he ba? To phano khlai tonglai jao, abo bai khe chwng proud ma khlaio. Hinkhe tamo ma uansuk nwng je phuru o buini bai baksa khlainani thangwi nai, baksa ba wngwi thangna, baksa ba wngya wng thangna, bahai uansuk aphuru nwng? Kintu belai tough ni samung do, kaisa film making khaina thang twi mo. Mane kaisa kaisa buini, bui bai compare khai nai khe hinkhe, chwng je film khai tonglaimani. Mane one man army hai je sini khe. Tabuk baksa bo hwna ano tam nwng saichung bebak khlaibai hinwi. Chwng jodi technical no nahari thang khai, hire nahari khai thang khe, chini film budget minimum 20 theke 25 lakh o sogwi nai. Just minimum. Minimum, sir. Abo just starting si. Buini bai ta abo sogwi kok kwrwi. Khorsa khorsa nayok se 15 koti, 20 koti rok nanglai tongo abo. Hingke moni bagwi no belai mane tough ni samung, kaisa film making khaina thangtwi o. Hingke chini oro je casting khai tongnai borok bo aswk demand khaiya. Main khe borok Kokborok no hamjago. Hingke bongni thwiyo tongo hamjakmani. Hakhe no chwng mane jotono o samungno pal baksa khlaini khlai tonglaimani kok se. Hingke abo sob somoi mane free of cost khlai lainai, phari tini thalda khlai hai khlai abo jotoni life o sob somoi choliya. Tobo romani khoroksa borok sikla, bo sikla tongphuru je bo o time free wngwi khlai tongkha. Ek jorao bo bini bihik bwsa phainai, nukhung hukhung, nukhung rok phainai. Aphuru bini kaisa financial ni kaisa support nangwi thango. Je kunu samungo jodi nini nwng samung khai tongkha, kintu o jagao nini rang puisa ni mari kwrwi hingkha hinkhe o samung last o khe bui bai wngyani soini hwnjagwi thango se. Abo khe jeti reality kok. Abo bebak nukho no haino. Abo to wngkha se. Tamo sase nai sanai rok. Sanai rok mane ta. Abono mane ang online no phaima to tini bai 10 years kai tongkha. Kintu kwlwngmale ang nukjakya ani mokolo. Na, 10 years o jodi nai khe khe nwng je international jora award rok manwi phaikha, abo thwng tongma kok ya. Kubuni borok bo man mankha bwle, tang manya ba. Kaje nini thani o je talent bui nai tongmani abo tongo. Abo to buini proof khai rikha je naicherwi tongnai rok. Hwnkhe do phaidi khe kwcharo kok kisa, tabuk je nini thokai film no to ang no nukya kok ang tamo sasinai. Nwng agi kaisa film kaisa khaimani, Moni Kothok. Aro nwng sikokni roles somboto nwng no wngkha na abo. Oh, abo 2013 ni swngkha na abo. Tama boys wngkha mo aro nwng. Nwng bai, nwng bai. Thokai khainai, eko mani, bo simla moto. Bo gini bole, puila rangchak khokjak kha. Rangchak rok, gori rok khokmani. A jagao nwng je haikhe chai tongo. Aro khi adum motor tho tong na kwrwi. Actually, abo kunphung kwrwi si jo. Kunphung kwrwi. Kunphung kwrwi no chamani acting khai kha ta. Acting khlai kha. Kintu abo nani first project. Nwng bai? Nwng bai ni first project ani joto aro pho a jaga o je o khinamo je khilama rok, hwnkhe bini manwi khongma rok, kotor kotor wngma rok, je comedy ni je script abo ang no khlai aphuru. Thik ase, ang to tak Moni Kothok ni kok swngwi tongo. Aphuru motor kwrwi. Okay, manjak kha do, kha bo tade bo. Tai kaisa, aro o bini khino khogwi tlang thangkha, nogo thangwi khengwi naikha, aro je manwi phunuk abo khe original na, na duplicate? Actually, Lukurokni bagwi swng tongo ang. Sinama wngkha da, naina rwngbo original no he da. Actually, tam no ma rwkha. Abo wngkha se actually, mane swtwi bai mai no ma saplo. Khichuri hai khe. Swtwi bai mai no sapli ma swrak bata, buji? Acha, acha. Khichuri khe. Hai khe ma khalai. Hai khe ma khalai kha. Tai bom hai bom hai rok wngkha, natok mwsana thangtani o norok Moni Kothok rok ma wngkha. Jemon, shooting o to kisa out o ma thanglaio. Aphuru chini da koto hwnkhe chirma nwng waispan mar ma hwnkha je o mane camera o eta, off camera o, bini amo se camera o rokhe chakhamu. Am hai rok kuno ekta mukumu rok tong ba bo hayo tongtwtwi je act khaimani abo khub nwng uanama singjak jakha, chasaka, am hai rok. Actually, chwng Moni Kothok rok kuno dang kha gotona. Moni Kothok to chwng jephuru special bhabe comedy sinamo khlai phuru no da chwng bakon ma muni. Mane shooting phuru bahai khe jora lai ekdom sai mano kya. Ang 2015 o je Imang amo ani first project, ang nijoswo direction khai khaimani. Aphuru to ani first time ni samung, hwnkhe ang uansugwi khaikha Chimlang go, da Biswa Koloi bai hor kainani bihik bwsai khairima hwnkha kusu. Ani bwkha uansukmani ta. Kusu rosajaknai. Hwnkhe ang tamo bumung pharnani ang bumung list khaikha. Motamoti mane 50 theke 60 ta wngani bumung ang khaimani bini bagwi. Omo rwkha dangno, abo rwkha dangno, rwmang rwmang last o Chimlang sokphaikha ta bumung. Hwnkhe a film khailai phuru mane shooting khlaima mwnwi mwnwi bohok ma salai. Camera romo romo mane bohok sawi ma kalalai, mane berai ma paigrao. Berai ma aswk ma mwnwi lai. Hwnkhe aphuru rogo abo cut, cut manglai kha ta. Cut ma khalai de chaya hwnkhe to. Hwnkhe ang koyekta borok rwjak, making rok rwjak tongo. Kok kisa sanai khe jahai kha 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 mwnwi bangno abo rok rwjak tongo bebak no ko making o. Kaisa take nanani 20 bar sung ma nalai khena. Abo kun chaya wng nai maya, ma mwnwi lai man bagwi. Ma mwnwi lai mang se. Bo horo khe mang se dai bole ya, khe se mwnwi se mwnwi khe. Hwnkhe bahai, hwnkhe ang bo horo khe no. Bai rok se nukjago, jephuru bo dress nanglai da. Aphuru bai se nukjago. Chwla hai yang thang ta, bujiga. Hwnkhe aphuru rogo shooting khaimani jaga ro aswk borok biringo nainai rok. Hwnkhe aborok moment tongo, hwnkhe kwbangma moment tongo mwnwijaknai mang, jehetu comedy film ang khaimani ba aphuru rogo. Acha, tei kaisa nono kaisa, obo khe porikha hai khe amjokmung hai khe ma swngsinai. Nwng to kotor kotor wngwi thango. O bui short film rok, short reels rok no jodi sulaiya thangkhe. Phiyaba aborok bo tabuk lama rogo thangkha khe chaknai tongma rok no bo ba borok bo motamoti views manwi tongo. Aphuru rogo nini bwkhao tamo uansuk ang bo da chikon chikon khaina ka eba o lama o kebeng kebeng ma khlai kha borok. Amoro khe bwkhao phano phai. Actually, social media o tabuk views mamani two types tong. Je jaga nwng kubui kokno khaina thang tini documentary, kintu abo se kubui. Aptiri khe ulta views man phiya. Abo khe views maya? Views man phiya. Ani personal views o. Practical bo bahaino. Kwbangma award manjak film tongo. A film no khe borok nukya se tongkho. Hwnkhe lukurok tamo nai abo nwngbo sai mano. Mane je tabuk short content je swnam laimani. Mane tamo khe borokno views tubui man hwnwi nai ja bwkhao katwi se wngwi tonglai sio. Hwnkhe abo bai kintu content creator hwnjakya amtwi rok bai. Original content creator hwnjakya da borok. Kaisa content creator wngna thangtini o kwbangma ukologo hard work ni samung tongo. Hwnkhe chwng film je borok khainai borok se sai mano, kaisa film khaitini o kwbangma samung bwtang tongo. Abo je khainai rok borok sai manai. Mane nai, just naikha tongthokha easy abo haiya, mane je a samungo yapri se khainai. Borok se sai manai kaisa film khaitini o kwbangma samung bwtang tongo puisa. Mane baksa to je tabuk je short film khainai rok to borok to just direct no recording khai khlai laikha. Ni borok bo kaham samung khai tongo. E film ni o hwnkhe nwng alada bhabe chwng teisa voice dubbing mano. Bo je spot o kok hard work. Je spot o je kok sa phaimani. Bo to oro khoroksa bai bula laikha, joli ni bula laikha. Maybe bo dubbing naphuru khe joliwi phano kok sai man bwle. Bo je kok samno taisa kok mili phina. Ma mili rw. Shooting o je sound tongmani, abo kwtal khe bebak ma rw. Belai uanama singsa samung, phiyaba oborokno je chapnani, abo chapna kwrwng hwnwi nwng director. Paithak bwkha, dagodon tai kisa ma swngsinai. Agi rok nwng to jatra bo mwsaka. Jatra phano se hor hor ailai nailio chini borok. Bwswk bwkhao moj gwnang hwnkhe abo swk wngwi man. Hinkhe aphuru rogo jatra o je bajna tamwi nai kiphilwi phaikha khe lama botok suru se bukhuk bai pungnai phai kheno. Time dino a jatra ni dialogue hai nuka nuka guri salaio. Agi cinema rok bo haino nini o Jigar rok, tamo rok, Dil rok, choli phuru rogo je hall o nai ongkhorwi phaikha bo se nayok wngma tong kheno. He deba? Amo hai rok muitu ma rok man nwng je, obo hai wngwi nai a jaga o omo hai gotna wngkha pho. Norok bo to khlaina muchung na nongni cinema no, he deba tabuk je borok rok agi mane cinema soi soi bwkha nai hapsuk khe bomo hai wng, abo hai rok nwng khe sai khna na ba agi bomo hai nugwi phaikha. Agi je ani life o at first ang jatra bai se ani jibon. Ani life. Ani dada Radha Charan thwi saka sorgo bai sakhe. Hwnkhe ani parani puila bolo kusi khe porjang phuru class 3 porjang phuru bo sono jatra band bo kwrwi kunu kunu o biscuit packet kwrwi de pe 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 hwnwi amtwi tamo khe, nagesel bokongni seng. Hwnkhe tei tamo se kuwai ni bokong khlai ta. Kuwai bola kho. Amai judo lai chang kha khe bondu hwnwi rwkha khe ani dada borok bo thwi thangkha, sorgo thang, bo sayang thangwi. Nini sokra rok ta bo? Ani sokra rok ta. Hwnkhe amo hai jatra, omo hai khlaimani, para o makrum sakrum thansa tubuo, bwkha malai rwo, walai sulai khe tubuya. Amtwi khlai ulo khe jugni boya, chwng khe Kokborok bai. Akhe thwi phuta rok akorok khlaima hai jajul kisu chwng khoini. Chwng khe Jompuijala amchaio, Kaipeng bongso na 19 ta dophani bising chwng aat dopha tongo Jompui amchaio. Chwng aswk wanjwi rokbo tongkho, chwng jatra ma sakai tongma wanjwi pari sara Tripura ni borok. Aitorma Club 2 October Mahatma Gandhi Ashram ni bwswk phai khe. Songchara khe ang khabo DSP. Hwnkhe ani yong Suresh Koloi bo original DSP nai mwsatwi. Ekdom khrop sa khe ba naiki khe ba Mono Devi song. Hwnkhe borokno puja khapya rok khe tara ta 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 tara ta gwng gwng khe mwsai no cholo khe ba select khlai khe sini dar khe parani khoroknwi. Manager, Songchara Jamatia khoroknwi manager. Amtwi khe chwng naiki hwnkhe ba college, nayok hwnkhe ba Jamatia, Romoni Bokrok, Mare Rosikwina. Amtwi khai chwng khlaite khlaite khlai cinema rok khaikha, hai khaikha. Nainai rok aphuru simi tamo nainai rok aphuru je naio. Jaga chaya hai buphang waphang sal tabo jatra rok hwnkha khai tabo bomtwi jani no saimaya nainai hai ma tongo jatra rok khai khe Kokborok jatra. Hwnkhe hum unse mohabbat karte hain ang nono hamjagwi tongmani hwnwi Kokborok bai khaijak chwng. Bai khe Bangla twi chwng khe Kokborok amani kok bai khaio. Hai khe sara Tripura ni Khowai tuai lagatar paanch choi bar, 6 din nogo sokpaiya. Lagatar 6-7 din. Mane tini oro, khana oro. Em paikha khe thangkha khe aro thwi laigo, chala alada bwrwi alada kolok, aikha khe 12ta khe rong Celsius ta, taisa Last tekon chwla ayang Sultan Mura TV. Da Chira Kumar Sena yang paikha kaulo khai nogo sokha. Ma sajuk lai kha da? Tini tabuk kha bole, tini horai kha bla hain salbung thunai yang sana jora kha rong sini mai sani kha sodo taisa ID kha ta kaisa bara. Loni bazar pai kha yang ta kaisa ni yang Sultan Mura Sultan. Norok to Songotram dol. Songotram. Na, agi to ba bumung kotor. Songotram kami o 2 October, Aitorma Club. Amo hwnwi hwnkha kai sara Tripura borok khaisani bukung bara rok. Jaga. Mane a jora rok takhon muitu mankha. Muitu mano, ekdom khato to teisa 18-19 bosor khe tongna muchungo. 15 bosor sai. Mane tabuk bo o toke ni jos khe nwng mwsawi tongkho, lukurok se swlaijak thangma hinkhe boro tabuk agini haikhe no nairna muchungo nwng. Ani khe o je ang age 18-19 bosoro jatra mwsawi tongma hai kheno, tabuk ani boyos bo, ang hai kheno bwkha khaiya ang. Chini mukumu, hukumu no hamjagwi tongnai rok, cherai rok, next generation rok, education, hard work, struggle khaiwi, thansa khaiwi, bui kebo sono o tamo hwnai, se ko party o bekereng, pa bekereng no thansa khe soimaya hai. Chwng aswk kothin chibuk sindre warjak kha, rwma bai no phansa khai phano, soi soi Kokborok no hamjago, culture no hamjago wngwi chwng sak thari khai tongo. Je samungno tangkhai, paiyasak yakhaya. Yakhana muchungya. Belai khe kha thonjak Chintagoto. Kokrwi, paithago nini thani o message sanchinai director sir. Omo hai toke rokno lukurokni thani sogirina bagwi norok to samung tang tongo, phiya ba lukurok tabuk o mobile no mang nasinglai tongo. Ba borokni je short rokno simi naina muchung ba baksa o twi norokni shooting khlai phuru ni a short rok akorok simi naina muchung. Jodio norok bahaino kisa kisa mwsamung rok sarogwi rwo. He de ba? Nini message tam tongnai nainai rokni bagwi? O nini reels no nasing tongnai na, abo norok bo rwo hwnwi saiman tongo kha bo bui. Na o hall o hwnkha khe bo date o phainai, tamo khe nuknai borok abo boro ticket manai abo. Chini film ni ticket hwnkhe online no chwng rwjak, www.townscript.com o. Chwng already Town Script. Townscript.com. Town Script. Townscript.com o online already selling tongo. Hwnkhe o jaga ticket online manai, hwnkhe offline hwnkhe dino manai direct. Boro naina bagwi abo? Abo Rabindra Bhavan o naina bagwi. Agartala o 8 tarikh o. Hwnkhe Jampuijala, Khumulwng, Takarjala aboni bagwi bo online manai. Aro no manai o address o? O address no manai. Hwnkhe direct tani manai ayang twi. Hwnkhe o film no jotono no ang hall o naiphainani bagwi ang kha bai koinai. Tamni hwnba cinema hall o phainai bai khe hwnkhe, mane nongni je contribution tongmani, abo chwng next time o chwng film no quality khai manai. Hwnkhe YouTube ni je earn khaimani, abo bai kaisa film khalai kunu no pusukya. Taisa tabuk content creator bangkha, onek revenue komwi thangkha. Mane bagwi norok YouTube o ta nasingdi. Mane cinema je dino listing mane hall o naimani, mane bini tongthok bo juda no? Tongthok juda. Hwnkhe chwng norokni bagwi 8 tarikh o LED screen bai phunuknai tong. First time in Tripura. Kebo Kokborok cinema LED screen bai phunukya kho. Chwng first time LED screen bai phunuknai tong. Age to projector bai phunugo, aphuru karon 1200 capacity seat o projector bwswk le wng tongnai ba. Aboni bagwi chwng tabuk first time kotor khai. Kotor LED screen se bo. Kwbangma rang khibini chwng phunukna nai tong norokni bagwi. Hwnkhe quality norok kaham no mana LED screen bai ba. Mani bagwi norok jottono omo kaisa family movie. Mane jottono phainai phaimanai. Office tongnai rok office pai phano phaimanai. Chwng 5:30 o chengnai second show. Chengte chengte 6ta phano tamnai jehetu naisingnai chwng. Hwnkhe jotono hall o phainai phidi. Hwnkhe hall o nai phainai phaikhe hwnkhe norok next time o cinema taibo quality o manai. Mono lukurok thani koyo norok jotono hall o phai nainai support khai phidi. Only for mane ticket 100 taka se. Biyango, biyango phunukjaknai ni amo next rogo? Chini date chwng koyekta jaga schedule khaikha. 12, 13, 14 hwnkhe Jampuijala o wngnai. Hwnkhe Jampuijala hall? Bwkhwrwi community hall. Acha, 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 acha. Hwnkhe 20 bai 21 tarikh khe Khumulwngo wngnai, Mahalaya o. Hwnkhe omoni yagulo chwng khalaiya ko, koyekta jagani show phai. Schedule wngkhe aro no rwjaknai. Hai belai o nongni townscript.com manai. Townscript.com. Emne Khumulwng bai Jampuijala hwnkhe already amo date fix wng thangkha. Chwng saklai bo rwjak already. Hwnkhe aboni ticket to jara dino phaimaya khe ba a date o phano naising. Hwnkhe tephano release ni dino borok kwbang kok no khe chini kharok kaisa baje phainai ta. Abo nang koi bung lukurok. Khapangni takhuk tei bukhuk song, toke nainani muchungmani simiya. naina bo nango eba borokno chubajak twi bo wngo, norokni bo bwkhao entertainment wngo. Hwnkhe aboni bagwino norok o toke o phaibai wngthung jotono, tai jalija area rogo buma buphasongno salaino phaibai jadi, baksa sayawi rogo phailai twma rok wnglaibaio. Hwnkha hwnkhe jotono obo hai khe chubalaimani bisingtwi, obo khe nailaimani bisingtwi society o je hamya chaya wngwi tongmano swkaklaida manno, walai suklai wngwi tongmano khakchangma kupulung bai chwng tongkhor o swnamlaida manno, a chaitokmung bagwino o toke thokai yapharjagwi tongo, director sahab bo sakha, hwnkhe chwng tini kok salaikha o thokai toke nino director Mrinal Kanti Debbarma, tongkha yango actor Santo Debbarma, tai chini actor Da Chimlang eba Biswadev Koloi, rwchapmung kwrwng, mwsamung kwrwng. Tinini bagwi aswk sitwng norok jora kolokma romwi naitongma bagwi hambai, tai norok kha khlaio tinini koklamno khwnatokjak khna. Norok bo phaima bagwi belai khe hambai Kok Tripura ni bwkhaktwi. Nainai rokbo hambai.